Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona eis requiem sempiternam. O Signore, fate che a nostra preghiera supplicante dia ricatu à l'anime di i vostri defunti fidati, è chì, liberati tutti i so peccati, possinu elli participà à l'eterni favori di a vostra redenzione, cuncedite à l'anima di nostru fratellu Jean Giovansili u locu di u riposu è a felicità, in lu splendore di a vostra luce. Voi chì avete vita è regnu in i seculi di i seculi. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Quando caeli movendi sunt et terra Tremens factus sum ego et timeo, dum discutio venerit, atque ventura ira. Quando caeli movendi sunt, et Dies illa, dies irae, calamitatis et miseriae, dies magna et amara valde. Iudicare saeculum. et lux perpetua luceat eis. Liberare Domine. De morte aeterna. Quando caeli movendi sunt et terra. Kyrie eleison, Christe eleison. In nomine Patris et Filii et Spiritui Sancti. Amen.